Beuncana trok hana tatujan, lagée daerah tanyoe di Aceh. Tsunami bak thon 2004 meunan cit banjir raya na padum-padum boh daerah bak watée akhé thon 2025. Keujadian nyoe le ureuëng nyang teumakot dan yo. Kadang seuréng teujadi, tapi mantong bingong. Gata sadar bahwa umu hana tatujan. Jadi, teuma óh lheueh nyan, gata le tapeubuet buet nyang gét dan tameuibadah, ngat meurumpok rahmat Po teu Allah seulamat donya dan akhirat. Nyang seubeutôi jih, peunteng lé geutanyoe tabah até óh tahadapi musibah nyang hana taduga. Tameurunoe ikhlas dan takalon rumoh hanco, dan hareuta meunan cit syedara meuninggai. Kisah Nabi Nuh cocok bagi geutanyoe tareunong keulai. Kareuna bak jamén nyoe teujadi banjir dan ié bah nyang raya bagi umat manusia. Al-Qur'an keudroe geupeugah kisah teuntang Nabi Nuh cukôp that peunteng. Kamoe peujeuet peuristiwa nyoe saboh peulajaran keu banmandum umat manusia. Qur'an Surat 29 ayat 15. Lam Islam, Nabi Nuh meurupakan geular dari Po teu Allah Ulul Azmi, nyang arti jih hamba nyang tabah atawa iman teugoh. Le nabi, lam Islam tapi niet nyang meurumpok geular lagée nyan. Qur'an Surat 42 ayat 13 geupeutrang, nabi laén nyang meurumpok geular na kheueh Nabi Ibrahim, Musa, dan Isa Almaseh. Lam kitab Taurat le meutuléh kisah Nabi Nuh dan beuncana banjir. Jeuet tapeuphom lé geutanyoe hai-hai nyang beutôi nyang laén. Peue peulajaran nyang meuhareuga dari kisah Nabi Nuh? Nyang keuphon, geupeuingat untuk tobat. Nabi Nuh geubri thée lé Po teu Allah ngat mandum ureuëng meutobat dari buet jahat. Meunyoe han akan geupeutreun bala. Keudua, udeb lam beutôi. Nyang gét trok dari Allah, kon kheun ureuëng laén, dan hana peubeutôi droe keudroe, taudeb lagée kheun feureuman Allah. Nyang keulhée, tateurimong rahmat Allah. Rahmat na kheueh ata peumberian Allah, hadiah dari Po teu Allah untuk manusia supaya ngat seulamat. Kiban cara Allah geutulông dan geupeuseulamat geutanyoe? Po teu Allah Maha Geunaséh, Gobnyan kheueh keuneuk peuseulamat gata. Gobnyan geupeuamphon desya gata, dan Gobnyan peujiôh dari geuhuköm gata. Lam Qur'an Surat Maryam ayat 21 geupeugah, "Dan ngat jeuet kamoe peujeuet Isa Almaseh saboh tanda bagi manusia dan rahmat dari Po teu Allah." Rahmat nyang Po teu Allah bri keu manusia nyan na kheueh rot Isa Almaseh. Kitab Suci Injil geupeugah, Gobnyan geupeuseulamat gata, kon kareuna cukôp gét akai geutanyoe untuk geupeuseulamat, meulayenkon seumata-mata kareuna gaséh sayang Po teu Allah. Gobnyan geupeuseulamat gata deungon geuhapôh desya gata. Banmandum nyoe geupeubuet lé Isa Almaseh sang Junjungan geutanyoe nyang ilahi. Injil Titus 3 ayat 5 sampai 6. Neutueng peuseulamat dari Po teu Allah, seulamat keukai di akhirat meulalui Isa Almaseh.